Цӕгат Ирыстоны паддзахадон академион театр йӕ аивадуарзджытӕн иумӕ дыууӕ ирд равдысты нӕ бацӕттӕ кодта, йӕ сценӕмӕ та ракъахдзӕф кодта сӕдӕгай курдиатджын актеры. Ныртӕккӕ театр цӕттӕ кӕнынц рацарӕзтмӕ. Куы байгом ис, уӕдӕй нырмӕ ноггонд цӕуы фыццаг хатт. Хъӕугӕ гӕххӕттытӕ сты цӕттӕ, сӕ хыгъдмӕ цавӕр ӕууӕлтӕ хаст ӕрцыд, уый базыдтой ме мкусджытӕ. Республикӕйы егъаудӕр театр «Ирон». Уымӕй уӕлдай йын ис культурон нысаниуӕг. Ныртӕккӕ бӕстыхайы уавӕр сӕ хуыздӕртӕй нӕу, рацаразинаг рагӕй у. Регионы разамонӕг Сергей Меняйло бабар кодта проект саразын ӕмӕ хыгъдӕг бацӕттӕ кӕнын. Театр хъуамӕ дзуапп дӕтта нырыккон домӕнтӕн. Ӕнцонвадат куыд аивадуарзджытӕн, афтӕ артисттӕн дӕр. Уый хыгъд йӕ историон хуыз хъуамӕ ма фесафа. Задача была поставлена Сергеем Ивановичем Меняйло, была разработана проектно-сметная документация, соответственно, подкорректировали ее, уже документы все вышли, нам необходимо отправить заявку в Министерство культуры Российской Федерации. Такие договоренности достигнуты, и нам нужно, значит, вот тот самый первый очередной этап пройти, так скажем, жизненно необходимый для того, чтобы театр существовал, потому что все-таки это такая точка притяжения, и он у нас действующий, функционирует, поэтому нужно здесь создать максимальный комфорт для наших граждан. Проект бацӕттӕ кодтой, фыццаджыдӕр хъӕуы бакусын инженерон коммуникацитыл, дарддӕр та технологон гӕнӕнтыл. Уымӕй уӕлдай раивдзысты бӕстыхайы сӕр. Проект разделен на несколько этапов. Сейчас речь идет о производстве работ по первому этапу. Основная наша задача – привести в порядок системы жизнеобеспечения здания, это системы теплоснабжения, водоснабжения, электроснабжения, вентиляции, кондиционирования здания. Это первый этап наших работ. Ныртӕккӕ профилон бӕрнады цӕттӕ кӕнынц курдиат, арвитдзысты йӕ бӕстӕйы культурӕйы министрадмӕ. Дарддӕр иннӕ азмӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ райсдзысты ӕмӕ куыстытӕм бавналдзысты. Дзӕзойты Фатимӕ, Томайты Алана, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.